Maze Uburusiya buterera igihugu ca Mozambique, bashira amafaranga angana n'imiliyoni 300 z'abanyamerika, yose ashigwa mu gisata c'uburimyi. No kuvuga hari igisata c'Abarusiya citwa Rusagro, ni igisata gikomeye cyane mu bijanye n'ubushakashatsi bw'ibiterwa, mu bijanye n'ibintu byose bijanye n'uburimyi muri ico gihugu c'Uburusiya. Rero ico gisata ca Rusagro c'Abarusiya nico caciye gikurikirana neza na neza uyu mugambi w'uburimyi mu gihugu ca Mozambique. Baciye bongera bashiramwo uwundi mutahe w'ibikoresho bikomeye cyane, bati imvura yagwa yareka, izuba ryoba ryinshi ryareka, ho kwaduka karanda mu bijanye n'ibiterwa byoreka, tubwirizwa kugira réussite muri bino bintu. Igikenewe rero, leta kuba yashize umutahe ungana gutya mu gisata c'uburimyi, abenshi bari basanzwe ari abarimyi, hariho abaca bahindura akazi, donc bagakora ibindi, kuko ico igihugu gikeneye ntabwo ari ubwo burimyi bwonyene, kirakeneye n'ibindi byinshi byinshi bishoboka, kandi ibyo murabizi. None mu Burundi nta byinshi dukura mu mahanga kubera twe bidahari, kandi ugasanga ngaho iwacu twovyirimira, kandi si uko isi yacu bitahaba, sinibaza kandi ko ari nuko hoba atahariho kubikorera. Bavuga yuko ibice bishika 90% byose ari abenegihugu babeshejweho n'uburimyi. Mugabo la majorité muri abo, mwumve neza ko atakori batanga muri leta. Donc nubwo barima, nta bihari byo bashobora, ntavyo bajana ku isoko. Niyo babajije nk'umuntu, urashobora kumubaza ati: "None okay, wowe urarima iminsi yose, ntusiba kurima, none urima kubera iki?" Akubwira ati: "Kugira mbeho, kugira ndonke utwonjya." Donc nta kijanye na business kirimo. Nico gituma baca babura umwimbu, ntibaronke ivyo bashora, donc haca hama inzara. Urazi, yibaze vraiment umuntu atigeze asiba saison nimwe kurima, mugabo akaba adafise ivyarya. Ibice 90% vy'Abarundi, ni ukuri kw'Imana, mwumvirize, Abarundi ni benshi ku rugero runini cyane. Abo Barundi ni benshi ku buryo hanabereye yuko yaba byoshoboka ko bagabanuka bakaja mu bindi bisata, iyaba hotegurwa umugambi munini kandi ugashirwamwo n'amafaranga menshi, hagategurwa n'amasoko y'umwimbu kumbura uzoboneka, vyosova igihugu cyane, kubera uburimyi ni base de l'économie kw'isi, ahantu hafi ya hose mu bihugu byose. Twe ico gisata turi tayari kugishiramwo untuzeya, turi tayari kugishiramwo imitahe. Ati: "Mugabo none jewe nofata imiliyoni zanje 100?" Ati: "Kuko je ndi tayari kuzishiramwo." Abo n'abari mu bihugu vya Etats-Unis Amerika. Ati: "None nofata imiliyoni 100 nkazishira muri ico gisata, bazomfasha iki? Eske nzoca ndonka umwimbu w'amatoni ibihumbi wose je nawushobora kwa Siyoni canke kuri Kotebu?" Urumva ivyo ntibikunda. Sinoronka bangurira. Mbega barashobora kumfasha kuronka amasoko? Mbega barashobora kunyorohereza? Mbega ndashobora kuronka terre ifadika? Mugira amahoro cyane, amagara meza n'amafaranga. Ni wa muhungu w'Abarundi n'Abarundikazi, homme de changement. Mu gihugu ca Mozambique hari ikintu kiriko kirahakorerwa kinini cyane kandi gikomeye kijanye n'uburimyi, ku bijanye na partenariat y'igihugu c'Uburusiya. Bagiranye partenariat, baza kubaduza muri ico gisata c'uburimyi, maze Uburusiya buterera igihugu ca Mozambique, bashira amafaranga angana n'imiliyoni 300 z'abanyamerika. Amafaranga, muyumve neza, imiliyoni 300 z'amadolari y'abanyamerika, yose ashigwa mu gisata c'uburimyi. No kuvuga hari igisata c'Abarusiya citwa Rusagro, ni igisata gikomeye cyane mu bijanye n'ubushakashatsi bw'ibiterwa, mu bijanye n'ibintu byose bijanye n'uburimyi muri ico gihugu c'Uburusiya. Rero ico gisata ca Rusagro c'Abarusiya nico caciye gikurikirana neza na neza uyu mugambi w'uburimyi mu gihugu ca Mozambique. Iruhande yuko bashizeyo izo miliyoni 300, mwumve neza ko ni miliyoni nyinshi cyane, bamaze gushiramo izo miliyoni z'amadolari y'abanyamerika 300, baciye bongera bashiramo uwundi mutahe w'ibikoresho bikomeye cyane, bati Imvura yagwa yareka, izuba ryoba ryinshi ryareka, ho kwaduka karanda mu bijanye n'ibiterwa byoreka, tubwirizwa kugira réussite muri bino bintu. Yewe, banatanguje, banashize imbere igitigiri c'umwimbu bipfuza, nimba ari amatoni amamiliyoni angahe, ivyo babishize imbere, baca babona bati: "None dukeneye umutahe ungana gute kugira ivyo tuze tubigereko canke tuze tubikore?" Okay, uwo bashinze ni nawo bakoresheje kano kanya. Rero 2024 uwo mugambi uriko urakomera cyane, ariko mu mwaka uheze naho barose umwimbu cyane. 2023 mu mpera barose umwimbu cyane munini, ku buryo babanje kwihaza icambere mu bifungurwa, igihugu kirihaza, kigira umwimbu mwinshi. Noneho baravuga bati: "Igikenewe rero, leta kuba yashize umutahe ungana gutya mu gisata c'uburimyi, abenshi bari basanzwe ari abarimyi, hariho abaca bahindura akazi, donc bagakora ibindi, kuko ico igihugu gikeneye ntabwo ari ubwo burimyi bwonyene, kirakeneye n'ibindi byinshi byinshi bishoboka." Ikindi, kino gihe batanguye noneho gushora no mu bihugu bibanyi, kubera ko barahejeje kwihaza, donc ibyo bari bakeneye byose mu bijanye n'ibifungurwa ubu barabifise. Hagezaho noneho batangura kuja mu ma industry canke amahinguriro ya bimwe mu bifungurwa baba baririmiye. Kandi ivyo murabizi, none mu Burundi nta vyinshi dukura mu mahanga kubera twe bidahari, kandi ugasanga ngaho iwacu twovyirimira, kandi si uko isi yacu bitahaba, sinibaza kandi ko ari nuko hoba atahariho kubikorera. Nko ngaho mu gihugu iwacu, murabe neza, bavuga yuko ibice bishika 90% byose ari abenegihugu babeshejweho n'uburimyi. Mugabo la majorité muri abo, mwumve neza ko atakori batanga muri leta. Donc nubwo barima, nta bihari byo bashobora, ntavyo bajana ku isoko. Niyo babajije nk'umuntu, urashobora kumubaza ati: "None okay, wowe urarima iminsi yose, ntusiba kurima, none urima kubera iki?" Akubwira ati: "Kugira mbeho, kugira ndonke utwonjya." Donc nta kijanye na business kirimo. Okay, naho rero nico gituma baca babura umwimbu, ntibaronke ivyo bashora, donc haca hama inzara. Urazi, yibaze vraiment umuntu atigeze asiba saison nimwe kurima, mugabo akaba adafise ivyarya. Ego, kuba rero dufise abantu imiliyoni zingahe zose zibeshejweho n'uburimyi, ibice 90% vy'Abarundi, ni ukuri kw'Imana, mwumvirize, Abarundi ni benshi ku rugero runini cyane. Abo Barundi ni benshi ku buryo hanabereye yuko yaba byoshoboka ko bagabanuka bakaja mu bindi bisata, iyaba hotegurwa umugambi munini kandi ugashirwamwo n'amafaranga menshi, hagategurwa n'amasoko y'umwimbu kumbura uzoboneka, byosova igihugu cyane, kubera uburimyi ni base de l'économie ku isi, ahantu hafi ya hose, mu bihugu byose. Mugabo rero ibihugu byinshi vya Afrika mu bijanye no gushira imitahe muri ico gisata bisa nkaho bikiri inyuma, bisa nkaho bikiri inyuma. Donc ariko nibaza yuko indongozi z'ibihugu vyinshi vya Afrika zikwiye kuraba icofasha umunyagihugu mutoya gusumba. Nibaza ko nta terambere na rimwe twoshikako igisata c'uburimyi kitabanje kugira inguvu, kuko ni igisata niyo ntango y'ubuzima. Umuntu aja gukora ivyo yakora byose kubera yabanje gufungura. Nuko rero nimba igihugu ca Mozambique gikoze ivyo, kubera iki iwacu bitoshoboka? Kubera iki hehe na hehe bitoshoboka? Je nama mbona iyo umuntu yakoze ikintu gitangaje canke kinini cyane, ikibazo bigaruka ni: eske ni wagishoboye wenyene? Ntaho ndiyo gishobora, hein? Donc nibaza ko bishoboka. Igihugu c'Uburusiya kiri mu bihugu rutura ku isi birima cyane. Nico gituma no mu Burundi muzi ko tujya umukate cyangwa tukarya ikindi kintu cyose gikomoka mu ifarini, nyinshi mu ngano dukoresha Uburusiya bubigiramo uruhara, nyinshi ni zizanana muri kariya karere. Rero. Hari Abarundi, murazi ko dukora ibiganiro byinshi bivuga ku burimyi, bivuga ku bintu bitandukanye, mugabo cyane cyane igisata c'uburimyi. Hari bamwe mu ba diaspora bavuga bati, bano baducontacte bakavuga ati: "Home," ati, "misanzwe yaba hoboneka encouragement, igihugu kikatumotiva gose," ati, "twe ico gisata turi tayari kugishiramwo untuzeya, turi tayari kugishiramwo imitahe." Ati: "Mugabo none jewe nofata imiliyoni zanje 100?" Ati: "Kuko je ndi tayari kuzishiramwo." Abo n'abari mu bihugu vya Etats-Unis Amerika. Ati: "None nofata imiliyoni 100 nkazishira muri ico gisata, bazomfasha iki? Eske nzoca ndonka umwimbu w'amatoni ibihumbi wose ca nawushora kwa Siyoni canke kuri Kotebu? Urumva ivyo ntibikunda. Ati, sinoronka bangurira. None muri ivyo leta yiteguye kumfasha iki? Mbega barashobora kumfasha kuronka amasoko? Mbega barashobora kunyorohereza? Mbega ndashobora kuronka terre ifadika?" Donc ivyo n'ibindi. Rero les autorités canke indongozi z'igihugu bora uburyo ico gisata gishigwamo inguvu, kandi bakamotiva koko abifuza gushyiramo imitahe. Kandi ivyo birakunda, bagenzi. Ndizera neza ko dufise igihugu ciza, igihugu c'amata n'ubuki, igihugu gifise imisozi yose ikikujwe n'amazi. Amasoko y'u Burundi hafi ya yose avamwo amazi. Donc ikibazo kica kigaruka: kubera iki mu kurima mu Burundi turima saison zibiri gusa, kandi hose bishoboka yuko turima mbere n'igihe kinini gusa? Ikibazo, biranagoye ko dushika kuri iryo terambere biciye mu gisata c'uburimyi, cyangwa gisata c'uburimyi ko gitera imbere cyane, mu gihe tugikoresha isuka. Umuntu abananye aja gukubita agasuka ku munsi, vraiment ari mano hangana, kuza usanga yakoresheje umwanya mwinshi. Ahubwo ku rundi ruhande inyungu itagaragara neza, donc itaboneka, kubera ko yakoresheje ingufu nyinshi, umwanya mwinshi, bica bituma ya nyungu by'ukuri itaza kuboneka. Rero hamwe hoshirwamo umutahe, ico gisata, donc hakaboneka amamashini arima, nibaza yuko vyogira vyokoroha. Rero murakoze cyane, musangize ino video abandi. Tunabashimira gose ko mudahengeshanya kudukurikirana. Wowe dukurikirana utaragira subscribe, yikore kuri YouTube, juste tube umuryango munini wa Agaciro Media. Turabakunda cyane, bye bye.